Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak, jadi sebelum apa banyak ini, kita pakai kacamata dulu biar ganteng. Nah, gitu. Jadi kegiatan sore ini kita mau ke grebek kandang, grebek kandang tim ABN, Formi Solok juga. ABN sih sering ikut juga sih sama kita burunya. Jadi di mana kandang ABN, ntar kita lihat aja. Oke, let's go. Oke. Sekarang kita udah sampai di kediamannya ABN tim Formi Solok. Gulung-gulung. Nggak bisa dimatiin dulu. Matiin nggak bisa. Oke, dunsanak, jadi kito lah tibo di tampek si Reza, Reza Pahlevi, eh, bukan, Reza ABN. Jadi Reza ko punyo anjiang limo ikua. Oh, anjiang dari ma se sado ko dulu, Reza? Dari Jawa samo Payakumbuah. Oh, yang anak anjiang dari Payakumbuah ya, nan karok ko ya? Nan karok ko, Kak? Yang balang tigo. Nah, itu dari Payakumbuah tu. Ah, kalau yang balang merah ko? Balang merah dari Dari ma, Pal? Dari ma, Zul? Lai dari Jawa ya, Pak? Eh, Pal? Kalau apa yang kurok ko, anjiang kurok ah, nama? Mati dah mata dia lah. Ko anjiang kurok ko, iko yang cek urang si Zero, si Zero tu dah. Ya. Buruak emang. Dari Bang Joy. Oh, dari Bang Joy Lembang ya. Berarti apa? Yang mana? Udah, jangan. Yang itu? Yang induak? Induak dari Bang Joy lah. Dari Bang Joy lah. Yang ciek lai? Dari si Fian. Fian Tanzar. Oh, Fian Tanzar. Ya, ya. Makannyo bara kali sahari, Gembon? Sakali, Bang. Sakali saharinyo? Iya. Pilik ya? Boleh. Keadaannya? Keadaan. Corona, corona. Urang sadang syuting ah. Apa? Ah. Lah, lah, lah. Lah. Urang sadang syuting. Ngadu, ngadu, ah. Jadi ABN ko artinyo, Bang? Tu barek masalah, Bang. Anak baru naneh, anak a kini ABN ko artinyo, Bang? Ambon. Oh, Ambon. Jadi, dek Reza bantuak urang Ambon dia, jadi saya merek anjiang ABN lah tu. Sana salah, Bang. Kumbang harus pakai tu. Cocok di Ambon. Iya, iya, iya. Pas bana di Pal kan. Kabuik lah. Bang kabuik. Meri eh, bara kali sahari meri? Kalau sekolah sekali, Bang. Sore. Sekali sore sajo. Kalau libur corona ko, dua kali sehari. Dua kali. Meri kama tu? Jalan Baru. Jalan Lingkar. Oh, Jalan Lingkar siko yo? Ya. Alah, ka ditanyo ka Ambon kan. Nyo pai buru jawab tiok hari, ah, ka ditanyo lai. Ah, ka ditanyo lai, ah. Anak bara urang, anak? Kok anak jan deh tanyo. Baserak apa? Cewek lah adonyo itu, ah, panyakiknyo sanak urang baburu ko. Dek baburu ko lupo jo cewek. Tu iyo bana tu, banyak kasus model tu. Bagi nan jomblo-jomblo. Kok cewek lah bara, apo, Bang, yang ndak tarimo? Jadi, emang ndak ado pangana ka cewek, Reza ko, atau baa nyo ko? Bukan pangana ndak ado ka cewek, Bang. Tu? Laku tu ndak indak. Tu? Laku tu ndak indak. Woi, jomblo! Jangan percaya dia. Berarti emang ndak alun laku sajo berarti, ya. Kalau niat lain ado gitu, ya. Eh, kok niat antah, jan disabuik lah. Galak. Jujur, jujur, jujur. Jadi, beko kito wawancara ayahnyo si Reza, ya, sabanta lai tibo. Sip. Jan tinggi-tinggi, ya. Ya, abang tu memang kalau dah pendek, ha. Ndak bisa barandan-randan, Bang. Jadi, si Dipal, konco palangkinnyo si Reza, oh lah, kalau Dipal kalau baco, eh. Kumbang kabuik atau Oh, den. Kumbang nago. Kelas bara, Dipal, kelas bara, kelas bara? Awak kelas 1 SMA lagi, Bang. Cubo tinggi bana ko. Memang dasar, Bang. Cubo Ambon siko main tinggi pado Dipal. Tinggi lo awak deh. Ambon kelas 1, eh, Ambon kelas bara? Awak kelas 1. Kelas 1 samo kelas 1 ko ya? Ya. Ayah jadi kayak anak-anak di sini ya, Kak. Iya. Ah, kelas 1 SMA sajo lah setinggi iko sanak. Tapi nyo dari kelas 2 SMP dulu nyo tahu jawab lah sanak. Paling tinggi pado Tania dulu pertamo. Jadi nampak dek awak gadangnyo ko si Reza. Jadi, sanak, iko nyo big bossnyo ABN, juragan gadang ABN. Jadi, Apa Reza ko lah bantu Apa angkek awak di Solok ko. Mantan driver juo, samo jo awak. Dari ketek lah iduik di Kayu Bulek, Apa, ya. Iko nyo big bossnyo ABN. Nan tadi tu anak jokinyo sabananyo sanak. Asa sanak tahu. Nan tadi tu anak joki sajo tu nyo. Inyo kan ndak ado tu. Biarlah, inyo kan ndak ado tu, Mabi. Bebas awak ngatai-ngatainyo kan. Ako nan juragannyo nan duo tadi tu anak jokinyo. Oke, sanak. Jadi itulah tim ABN yang bisa kito liput. Untuk dunsanak yang lah, makasih banyak yang lah menonton video dari video pertama sampai video kini yang lah mengikuti. Jangan lupa like, komen, dan share. Komen yang paralu komen, karena di komen kito bisa bacarito. Jangan lupa saksikan video kito selanjutnyo. Kito akan grebek kandang-kandang tim Porbi Solok. Sinamondo, Sinamondo, Sinamondo.